tub mas tus txiv neej yog tus muaj cai dua, pog puj mas zoo li poob qes dua tsis muaj cai, tsis muaj cai ua dab tsi. Tab sis mas thaum kws Paulus tab tom has nuav, thaum kws Paulus has tas txhua lus nuav zoo li kws yog peb saib mas zoo li yuav tsis meej pem na. Yog caag es txhua lus no es tus hnav yuav poob qes tsis muaj cai dab tsi li, tab sis yuav tsis yog tsis meej pem. Lawv li kuv thov Vajtswv kuv saib ntawm nuav no mas muaj peb hom lug, tus hnav yuav tsum noog tus txiv lug xwb xwb li. Peb hom lug nuav yog tsis noog ces teeb meem xwb xwb li. Yuav noog txhua lus nuav noog yog dlaab tsi? Hom lug thib ib, hom lug thib ib na, yog yaam kws koj tsis nyiam, koj tsis xaav, koj tsis ntshaw, tab sis tus txiv pum, tus txiv tas ua qhov nuav, tus txiv tas lug qhov nuav, ces tau noog hab noog xwb xwb li. Yog tsis lug tsis noog ces teeb meem xwb xwb li. Txhob ceev li, yog ceev ces teeb meem xwb. Tos li ib txha nam txiv tsis coob tab sis yog qee nkawm xwb, muaj teeb meem twb yog vim cov lug has, twb yog vim qhov kws tsis noog lug. Yaam lug thib ob, yog hom lug thib ob kws yuav tsum noog, yog tus txiv qhib suab has tab sis nws tsis txhais lub ntsab li, tsis txhais lub ntsab li. Nws tsuas has tas, koj na, luag kuj has koj, tab sis xyov has dab tsi na. Nws nyob nuav koj nyob ntawd, nws has ces twb hnov txaus lawm tab sis nws tseem tas luag kuj has koj. Zaum no peb cov nam tsev peb tsis paub ces peb txawm tas yuav has li has koj tsis has kawg kag, nws kuv lug koj na. Tus txaiv has cas, tus txaiv nyooj tuab suab ntawd, tsis paub li na, tsis to taub li na. Tus txaiv xeev has tuab ywm ntawm lub pob ntseg yug nws hnov nws paub xwb tab sis yus tsis to taub tus txaiv lub ib li na, lub ntsab lug li na. Ces zaum no ceev lug, teeb meem, teeb meem. Zaum nuav yaam lug thib peb kws yuav tsum noog xwb xwb li. Zaum nuav has tsis zoo noog li. Ib txha noog xwb tsaab nyaj cov lug qhuab qha tas yuav cas xwb tsaab nyaj nim has cov lawm, zaaj qhuab qha cov nim has cov lug quab tsuab li ntawd na, tab sis nws tsis yog na, yog Vaaj Lug Kub has na. Vaaj Lug Kub has puag ntxuv na, tab sis tuab neeg tsis xyum hab tsis kawm na, Moob tsis xyum tsis kawm na. Tsis yog lug quab tsuab na, tab sis nws yog tas tas na. Rua qhov yeej txhua tug nam txiv yeej siv na. Yaam lug thib peb no na, yog cuj pwm. Yog cuj pwm yog dab tsi? Yog siv teg no na, yog xyaab teg, yog kev nwj no na. Yam no has txaus taag muag li tab sis tsis has ib txha tsis to taub li hab na, tsis to taub li hab. Thaum lug nuav tus txiv xyaab teg tom ntaav toj tuaj koj ntaug nta, tus txiv xyaab teg pem roob tuaj koj ntaug nta, ces yam nuav mas, tus txiv muaj kev xaav los tsis noog lug li na. Cov kws ua rog hmo ntuj twb yog vim ntawd xwb mas. Ntuj tib tag hmo mas ob tug ua rog mas puab yim tod mas noog mas tsis hab noog dlas, ob tug mas txhib tej ntov nthe yau zog yau zog, ib tsam nthe zog nrov zog noog no cov lug tsis zoo noog tau li na. Vim tuaj qhov teeb meem tsis noog lug. Thaum tsis noog lug no no lawm, nej xaav seb muaj puas dab tsi? Thaum kws tsis noog lug no yog teeb meem, teeb meem xwb xwb li. Zaaj nuav tsis lam has li cas kuv nyeem nyob hauv Vaaj Lug Kub ne, nyob Vaaj Lug Kub nyob ntawm Xalumoos Tej Nkauj tshooj 2 nqe 6 tas, nws xyaab loo nws xaab teg saab npaab txhuv phem tuaj rau kuv ncoo, hab civ loo nws saab teg xwm tuaj puag nkaus kuv. Xalumoos, zaaj nuav Xalumoos has puag ntxuv lawm has tas saab teg no coj mus rau ncoo no na, es saab teg xwm ua dlaab tsi ua no na. Xalumoos has li na, puag nkaus no na. Peb Moob no tsis xyum na, Txwv txeev niam tas txwv neej Hmoob txais cov no tuag tag. Ho peb ib txha nav mas pw mas tsis xyov tes suav tus txwv li hab na. Niam caj caj tuag tuag. Zoo li kuv no kuv ua qeej mus zov zoo them li mas kuv tus nam tsev mas thaum twg no kuv mus qeej ces tso sab na. Nej cov tsis mus qeej nej tsis xyov tes xuas mas nyob tsam sov zoo xyoo li os. Yus ntsoov tej zaug li no, kuv hais na, yog tias vim rua qhov thaum Vaajtswv tshwm, Vaajtswv muab tus txhaa taav no lug tshwm, mej yog ib lub cev, ces yuav tsum muaj kev sib ncooj sib qhoob no na. Nam txwv tsis muaj txuj kev sib ncooj sib qhoob sib qawg sib tawb mas txav lub zag li. Pw ces thaum yuav pw ces pw, tsis pw ces koj pw koj puag tim ntug, kuv pw kuv puag tim ntug. Ces ua li no hab, ua li no hab, ua li no ces txav lub zag. Thaam lug los tsis paub thaam tsis ntau. Ces ntawm no yog yam kws teeb meem. Ib nqai hauv nkuj ntxwv nyob ntawm Xalumoos Tej Nkauj tshooj 1 nqai 2 txug nqai 3 tas, ca koj lub qhov ncauj nwj kuv, koj txuj kev hlub zoo tshaaj tej cawv txiv neeb, koj lub cev tsw qaab ntxag thaum has txug koj lub npe, kuv ncu txug koj tus ntxhab. Tsis muaj ib tug puas puj kws yuav zoo, yuav tsis nyiam koj li. No yog puas puj lub suab has. Cov nam tsev, cov txwj laug, peb Hmoob ces has txug kev sib nwj, peb Hmoob tsis nwj li. Tab sis Vaj Kuj no has tas, ca koj lub qhov ncauj nwj kuv. Peb Hmoob tsis nwj has txug zoo no. Nam txwv ua nam txwv es tsis sib nwj no ces nws zoo li kws nws Hmoob tsis xyuv li. Kuv tsis paub mej nyaj mej ua ib txhab mej xyuv xyuv li. Yog mej tsis zoo has hnub no xwb. Nam txwv no tej nuav tsis yog kev txeej muag na. Mej nwj mej tom txeej no kwv has mej na. Txhob nwj rua los pum xwb mog. Yog cas ib nqai Vaj Lug Kub nyob rau huv Paj Lug tshooj 5 nqai 19 txug nqai 20 has li nuav: Ca nwg lub xub nplag ua chaw suv sab rua koj, ca nwg txuj kev hlub nyob puag ncig koj, me tub, vim le caag koj moog hlub dlua lwm tug quas puj lawm? Vim le caag koj moog nyiam lwm tug quas puj lub xub nplag? Xalumoos sau hab. Cov nam tsev, peb txha tsis yog coob qee tug na, tsis to taub tas yus lub xub nplag chaw suv sab rua tus txwv li, es tus txwv xyaab tes ces yus ntaus ntag. Nuav yog Vaj Lug Kub has, tsis yog kuv xev tswv yim os. Vaj Lug Kub has tau tas na, vim caag? Vim Vaajtswv tshu tus txwv tus taav lug rua koj, ces zag no koj yog tus txwv lub xub nplag hab, ces yog tus txwv lub chaw suv sab. Ces koj lub xub nplag zoo ua phem los yog tus txwv lub chaw suv sab. Tab sis yog thaum twg koj tsis pub koj lub xub nplag rua koj tus txwv, no ces tsis tau hauj lwm li lawm. Zag no yog teeb meem xwb lawm. Tsis yog lawv has, Vaj Lug Kub has xwb, tsis yog kuv xev tswv yim has. Yog li ntawd, vim le caag ib txha nam txwv muaj teeb meem twb yog vim lub neej txwj nkawm no tsis sib to taub. Tus nam tsis sib to taub, tsis to taub tus txwv kev ntshaw li, tsis paub tas tus txwv ntshaw dlaab tsi li, ces yus txeev yus xwb, txeev yus ua nam xwb. Ces txhua yam mas tsis quav ntsej tus txwv li. Vim ntawd muaj teeb meem. Has txug nam txwv lub neej nuav muaj teeb meem kawg li. Nws tsis zoo has li, tab sis yog tag tag, yog tag tag. Cov nam tsev, cov txiv tsev, has txug leej nam, has txug leej txiv, Vaajtswv pub ib leeg muaj ib lub peev xwm, pub peb muaj ib lub cev kws txawj ntshaw. Tsis yog lam xev tswv yim has, vim Vaajtswv tsim muaj li ntawd. Peb Hmoob tsis muaj lug has, tab sis lug cov tsis muaj, cov tsis tas Vaajtswv tsim tus quas puj nws lub cev nuav nws muaj tej qhov tej qhov na. Lug cov tsis tas nws nhạy cảm, nws yog qhov kws Phaav tsaug, phaav tsaug, ces nws kub tuaj na. Has li no xwb mas. Vim cas? Vim laj tswb tshim tus qhov tuaj mas nws tsis tshab thaum tus txiv neej na, txiv neej mas txawv, txiv neej mas thov tej no mas kuv mas nyob tsis tau li os. Tab sis qhov tuaj mas txawv na, qhov tuaj mas nws tsis tshab, koj phaav tsaug twg los tsis tshab li. Vim li ntawd txhaj li nyob tau ua ke, txhaj li pw tau ua ke. Muaj ntau yam nyob hauv tus quas puj kws tus txiv neej tsis muaj, yog Vaajtswv tsim. Yog li ntawd has txug kev noog lug mas muaj cov kev noog lug li ntawd. Zag no has txug kev noog lug hab kev ua txwj nkawm. Peb tig mus saib nqai lug kub 23, Efexus tshooj 5 nqai 23 hais ib qhov hab, rua qhov tus yawg, tus quas yawg yog tus kws muaj hwj chim kaav tus quas puj ib yaam li Yexus Khetos muaj hwj chim kaav cov ntseeg. Yog li ntawd, tus quas puj tsis yog noog lug xwb, tseem yuav fwm hab, yuav fwm tus txiv hab na, yaam thib ob. Vim cas? Vim tus txiv yog lub taub hau, vim tus txiv yog tus tswv tsev. Yog li ntawd koj tus txiv txawm yuav txwj qab txwj ple, txawm yuav tsis zoo nraug los koj nco ntsoov tas yog taub hau txiv, es koj tsum fwm xwb xwb li. Ua yaam twg dlaab tsi koj tsum noog tus txiv, koj tsum fwm koj tus txiv. Koj tsi txhob tes ua nam dlaab tsi los ceeb kuv xwb, ca kuv xwb, thaub laug koj tsis paub ntsis. Has li no ces muaj teeb meem. Yuav tsum fwm, txawm tsis zoo nraug txawm tsis thooj dua los koj tsuas fwm, rua qhov Vaajtswv pub lub hwj chim rua nwg lawm. Vaajtswv pub lub hwj chim rua nwg lawm nwg ces yuav tau fwm xwb xwb li. Zag no has tas, no kuj tas rua qhov tus quas yawg yog tus kws muaj hwj chim kaav tus quas puj ib yaam li Yexus Khetos muaj hwj chim kaav cov ntseeg, kaav Yexus, kaav cov ntseeg yog kaav nws txuj kev hlub. Ho los muab zaaj txwj nkawm no piv rua pawg ntseeg hab piv rua Yexus. Ces Yexus hlub pawg ntseeg no le caag, pawg ntseeg no yuav tsum fwm Yexus le caag, rua qhov pawg ntseeg yog lub cev, Yexus yog lub taub hau. Ho los tau muab zaaj no lug sib piv, es quas puj yuav tsum fwm xwb xwb li. Yog li ntawd, txhua yaam ua dlaab tsi tso sab plhuav rua tus txiv. Tseeb tas peb muaj qee tus txiv muaj ntsis hlo dlig hab, tso txaus fwm hab, tab sis txawm li ntawd los nws sab ntev mas, sab ntev fwm xwb. Peb plag peb cov txiv tsev mas moog peb zaaj yeej tsis dlig li hab. Txawm li ntawd los tsis tau txhais has tas tus txiv ua dlaab tsi mas txeev tus txiv nkaus na. Cov txiv kws txawj ntse hab quaj dlaab tsi puab yeej sab laj. Ob tug pum zoo ua dlaab tsi peb mam ua, yog kev fwm. Yog no, peb tig rov lug saib me ntsis ntawm kev noog lug hab kev fwm nuav, hab ntawm kev ua txwj ua nkawm li nuav, nwg yog yaam kws Vaajtswv xaav hab Vaajtswv ntshaw. Vim ntawd yog Vaajtswv tug kom tswj. Zaaj nuav lug txug rua tam qhau tshab, Tswv Yexus tseem has nyob rua huv Mathais tshooj 19, tsi pub sib cais li. Dhau li ntawd Paulus tsi yog has rua pawg ntseeg Efexus xwb, Paulus tseem has rua pawg ntseeg Kauleethaus tuab si. Nyob rua ntawm Kauleethaus tshooj 7 nqai 3 txug nqai 5 kuv nyeem peb noog. Tus quas yawg yuav tsum tsi xob cais nwg tus quas puj, hab tus quas puj tsi xob cais nwg tus quas yawg. Ob tug ib leeg yuav tsum txaus sab rua ib leeg. Tus quas puj tsi muaj cai kaav nwg lub cev, tab sis tus quas yawg muaj cai kaav nwg tus quas puj. Tus quas yawg los ib yaam nkaus li ntawd, nwg tsi muaj cai kaav nwg lub cev, tab sis tus quas puj muaj cai kaav nwg tus quas yawg. Meb ob nam txiv tsi xob cais chaw pw, yog meb yuav cais, meb yuav tsum sib has dua qus, tsuas maam le cais mo quav txhaj muaj sij hawm thov Vaajtswv, tab sis tom qaab ntawd nej yuav tsum rov lug pw ua ke. Yog meb tsis pw ua ke, ua li ntawd nyob tsam meb tswj tsis tau meb lub cev, ces dlaab ntxwg nyoog yuav ntxag tau meb ua txhum. Zaj no tig rov qaab lug xaav txug Nam Txiv lub neej. Lawv le Paulus has nyob 1 Kauleethaus tshooj 7 nuav mas Paulus taab tom has rua pawg ntseeg Kauleethaus vim puab taab tom muaj teeb meem ntawm puab pawg ntseeg, txug kev nkauj kev nraug los txug kev sib faib qaab faib pawg los txug Nam Txiv lub neej los txug kev sib yuav los, Paulus txhaj le has me ntsis txug Nam Txiv lub neej nuav. Has tas tug quas yawg yuav tsum tsi xob cais nwg tug quas puj, hab tug quas puj los tsi xob cais nwg tug quas yawg. Txhais tau tas ntawm kev ua txwj nkawm, ntawm kev pw ua ke mas xob kev cais, cais tsi tau tas. Mas ob leeg, ob tug, ib leeg yuav tsum txaus sab rua ib leeg, yuav tsum txaus sab, tsi xob cais. Vim ntawd yog Vaajtswv tug kom tswj, Vaajtswv tsim lug, Vaajtswv foom koob moov rua ob tug. Vaajtswv foom koob moov tas meb ca le muaj tub muaj ki huam vaam moog nyob puv lub nplaj teb, ntawd yog Vaajtswv tug kom tswj. Es zag no yog meb cais, ces tsi moog lawv tej Vaajtswv tug kom tswj. Peb paub qee tug sib cais li no, vim sib cais lawm, yog tas meb cais, lawv li Paulus has nuav mas yog tas meb cais yog vim kev thov Vaajtswv, ua li ntawd meb txhaj le tau sij hawm thov Vaajtswv, mas puav ces tseem yuav tsob lug ke. Cov ntseeg cov nam txiv, txuj kev sib cais no peb tab tom poob moog rua ntu kws lub nplaj teb nuav txug poob rua ntu ua zug. Tej txha nam txiv sib cais, puj moog puj, yawg moog yawg, tej zag puj nyob tsev, tej zag yawg nyob tsev sib cais. Cov kev sib cais no muaj teeb meem nyob rua txhua qhov txhua chaw. Cov kev sib cais no ua tsuas yog ib tug keeb mob nyob rua pawg ntseeg. Vim cas? Vim yawg cais moog yawg yeej, ua li hais yeej tswj tsis tau yus lub cev no mas ces poob tib txhum. Puj cais moog lawm los puj yeej le ntawd. Peb pum qhov dlav cov kws ua teeb meem vim txuj kev ua zug, vim txuj kev sib cais, vim txuj kev tsi nyob tau ua ke. Vim li ntawd txhaj le tshwm teeb meem. Kuv saib tsis paub nej puas pum, kuv saib tej teeb meem no mas yeej saib yeej txaus tu sab hab yeej txaus npau taws hab. Mas tej nkawm twb yog ob nam txiv moog ntag, ob nam txiv pw kiag ntag, tab sis mas ib tug moog ua ntsuab, ib tug moog mob ntuj, ces nyav moog nkawg nyav tug. Tej zag yog tim tug nav xub nkawg, tej zag yog tim tug txiv xub nkawg. Ces teeb meem lauj, teeb meem li teeb meem lauj. Tag nuav mas tsi leem leej twg li, kuv saib, tsi leem has tas yog Nyab Laj yog Thaiv Dlub uas tab tsi xej peem li. Cov tuab neeg tag nuav vim txuj kev sib cais. Sib cais li nuav vim thaum chiv thawj moog tas tsib moog tsi tau lawm vim lub nyaj txag tag, yuav noj tag yog, tab sis vim yus tswj tsis tau yus lub cev. Yus cais lawm yus tswj tsis tau yus lub cev, yus ua tsis tau yus lub taub hau nam, ua tsis tau yus lub taub hau txiv li lawm. Yog cas? Vim lub cev yeej muaj kev ntshaw, nam cuaj li txiv cuaj li. Xob tas yog txiv xwb nam yeej muaj cov teeb meem. Vim li ntawd ua teeb meem. Kuv qhov mas saib ntsoov, tsis yog coob, yog qee nkawm qee nkawm, ua li ntawd lub cuab lub yig ua tsuaj, ua li ntawd txuj kev kws sib nrauj. Vim txuj kev sib cais xwb, thaum chiv thawj nyob tsev ob tug nyob tsev tsis muaj teeb meem na, vim qhov nyuag sib cais no xwb. Qhov nyuag sib cais no txhaj li ua rau ob tug muaj teeb meem. Vim li ntawd xav kom peb cov nuav ntsoov ntsoov tas Vaaj Lug Kub has tas yog yuav cais no mas yog cais thov Vaajtswv xwb, dua li lwm yaav ces yuav ua zug cov ob tug uas nyob tsev cov ob tug nyob, txhaj li tsis muaj teeb meem. Vim cas? Vim moog li ntawd qhov kws tas tsis ntsug los tham mas yeej muaj hab tsawg. Moob Meskas, peb paub Moob Meskas tuab zaaj, teeb meem ntawd. Hmoob Meskas ntshaw peb sab teb chaws Axias tim no, peb ntshaw peb cov Hmoob kws tsis mus ua zog, peb mus khwv noj xwb, ua tshais tag ces nram lim suab hla xwb, tsaav nqa tsheb thauj ob tug rau tom teb. Mas Hmoob Meskas ntshaw tshaj. Vim li cas? Pem puab moog ua zug ua zug hab ua zug, naav ib lub koom ti txwv moog lub koom ti, ces naav nkawg naav tug txwv nkawg txwv tug lug txug ces ob naav tej zag naav lug lawm noj tag naav lawm naav, txwv mam lug tej zag txwv lug txwv noj tag txwv lawm txwv ces ua lug ua lug ces sib cais, txaj tu nrho tsis sib nrau. Thaum chiv thawj peb saib mas cov tsis ntseeg sib nrauj xwb, nim no lug txhua cov ntseeg sib nrauj. Chiv thawj mas yog Hmoob Meskas yog lwm qhov teb chaws xwb, yog cov tsib tej no xwb, cas zag no lug kag rua cov Hmoob nuav hab, lug kag rua cov Hmoob cov ntseeg Vaajtswv nuav hab. Puas ntseeg Vaajtswv mas? Kuv xaav tas ntseeg Vaajtswv no nyob nuav yeej paub, yog tsis kawm xwb, yog kawm ces paub. Cais tsis tau na, Vaajtswv txuj lug nuav has tas yog yuav cais ces cais thov Vaajtswv xwb, yog cais lwm yaam ces tau ceev faj, vim tswj tsis tau lub cev. Qhov cas? Tsis txhais lub ntsab ces tsis to taub li, txhais lub ntsab ces cuag li kws muab has tsis zoo noog hlo li. Es lub cev Vaajtswv pub lub cev nuav nws txawj xeeb muaj, nws txawj ntshaw na. Yog tsis tau tug nuav ces xaav kom tau tug nuav xwb na. Lub cev tuab neeg lub cev nws zoo li ntawd. Vim li ntawd nws txhaj tswj tsis tau nws lub cev na, nws txhaj li poob kev txhum no na. Kuv pum qee tug moog lug, chiv thawj moog lug ces ua peb hawm hab, tab sis yog thaum nyob tsev mas nyob nkaus nkauj kawg li os. Tab sis zaum no lug moog ua zuj lug mas tsis hu nkauj lug lawm. Tuaj peb hawm hab, tuaj nyob twg me paub nyob nraag, ces ze nws hav rooj xwb. Ua moog tuaj twb tsis peb hawm lug, yog vim cas? Vim nws paub nws lub qai lawm. Nws paub nws lub qai lawm. Es nws txaj muag rua suav dlawg hab yog tas nws txaj muag rua Vaajtswv lawm. Zag nuav poob nthav ntawm Vaajtswv lawm na. Zag nuav nws tug tshwj chim kws Vaajtswv pub rua nws tsis nyob na. Poob Vaajtswv tug tshwj chim lawm na. Nws txaj muag rua Vaajtswv na, yog muab has nws poob kev txhum lawm na, nws txhaj li txaj muag na. Yog tas nws tsis txaj muag mas nws yuav tsum rov lug hu nkauj li qub. Yog nws tsis txaj muag mas nws yuav tsum tuaj nyob ntawm kws nws ib txwm suav dlawg nws nyob. Tab sis nws, nws tsis nyob lawm. Vim qhov kws nws cais ob tug sib cais xwb, cov nam txwv. Has tib yam li nuav tsuas has kuv txhob txwm has tab sis muaj tag tag no na. Es peb cov kws nam txwv txuj nkawm peb tsis paub Vaajtswv txuj lug ces peb mus txhob txwm na. Ncu ntsoov tseeb tag lub cev yuav noj yuav haus, tab sis ua dlaab tsi ncu ntsoov yuav tsum paub Vaajtswv, paub tshaj Vaajtswv. Yog nuav, yog tug nam lossis tug txwv tsis noog lug es sib cais li nuav, lossis vim tug nam tsis noog lug es sib cais li nuav, hab tug nam los tsis paub tug txwv kev ntshaw es tsis noog li los lug li, ces zag tug txwv muaj kev xaav na, xaav li cas? Xaav tas ab, ntawm nuav tseem txhua zag tsis thooj li nuav na, ces zag nuav txawv ua luaj na. Ntshai nws nkawg lub sab nrau a, tsis has li, lub sab xaav na. Xaav tag tag li, peb cov txwv mas tus twg tuaj xaav li, txawv lawm na. Zag no mas paub yog zaj ko xwb, xyov yog tsis yog tab sis nws xaav na, xaav na. Yaam thib ob nws xaav na, yog li ne tsis puas yog muaj mob, puas muaj mob, nug tsis teb, tab sis mas tsis ceem tsis thooj txhua zag li lawm. Ncu ntsoov ib lo lus has ntxiv, peev xeem xwb, peev xeem has tas yog muaj mob no na, yuav tau coj mus tshuaj xwb xwb li. Ib tug quas puj lossis ib tug quas yawg thaum kws dluav txiv neej lossis dluav quas puj no mas yog muaj mob na. Lub cev muaj mob mas yuav tsum tau coj mus tshuaj coj mus saib npab xiv has caag na. Yog tas tsis tshuaj tsis saib, es thaum twg ua li has tsis zoo noog tab sis tus txwv siv thaum twg tsis tau li no ces zag no ces mob, yog muaj mob. Thaum twg muaj mob thaum twg cev tsis huv mas ua zoo has tus txwv mas, has tas koj txwv siv tsis tau lawm ua sab ntev no mas. Ntau tag ntag. Kuv paub muaj ib tug nam tsev vim qhov muaj mob xwb na, nws tsis nyam tus txiv os, ob tug yeej sib nyam li no. Ob tug ua neej yeej twb muaj tus tub hauv luj lawm. Vim qhov nyuag kws yog muaj mob es tas txaj txaj muag qha no na, es tus txiv siv tsis tau li ces zaum no tus txiv mus ncaws sab nraud tas, ces tus txiv mus nplaum tau ib tug sab nraud lawm. Ua mus ua tuaj ua mus ua tuaj ces tus txiv nyiam tus tod tas, vim tus txiv tis tsis tau nws li ne. Zaum tus txiv lawm lauj, lawm ces ua mus ua tuaj ces ob tug kawg qhov sib nrauj lawm, lub lug tas nrauj lub tab sis tseem sib ncu ib li. Li mam qha has tas tub nrauj lawm li mam qha tas yog muaj mob. Lig dhau na, lig dhau na, vim cas ncu ntsoov Vaajtswv pub yug lub cev rua nam rua tus txiv yog yam kws yuav ntsug ntsais no na. Yog thaum twg ua kuj hluav txiv neej no mas ncu ntsoov yog muaj mob txhaj tuav xwb. Yuav tau cov mus tshuaj, ntshav tshuaj rau, txhob txaj muag li os. Lwm tus nws tsis zoo has has tias tus txiv na, qhov tias cov txiv los txhob xob nyaav na. Thaum twg tus nam li no yuav tsum paub coj ntshav tshuaj, xob tes tas nws txhob txwm xwb, nam no yuav txhob txwm rau kuv xwb. Ua yus tseem siv yus lub hwj chim tuaj tsis tau hauj lwm li na. Ncu ntsoov na. Zaj no hab txuj kev noog lug. Tus nam kuj yuav tsum tau noog lug, tab sis muaj qee tus nam tas, has npaum ko tab sis kuv tus txiv tuaj lam tog tes tub txwj ntees Vaajtswv yuav ua cas noog lug tau. Nej puas xav li ntawd? Qee tus no qee tus has li ntawd lawm. Tuaj lam tog tes peb yam tub txwj peb yam le, tub txwj nyam ntees Vaajtswv es kuv ua cas noog tau lug. Nco ntsoov Vaj Pub has li nuav nyob ntawm 1 Petus tshooj 3 nqe 22 has tas, ib yam nkaus li ntawd mej cov kws yog quas puj, mej tsum noog mej cov quas yawg lus. Txawm yog mej cov quas yawg muaj qee leej tsis ntseeg Vaajtswv txuj lug los thaum puab pum mej coj mej lub neej zoo, puab yuav lug ntseeg tsis taag mej yuav hais ib lus le, rua qhov puab yeej yuav pum qhov kws mej coj mej lub neej zoo hab pum puab. Nyuaj tag tag li os. Yuav kuas ib tug quas puj mej noog tus txiv kws tsis ntseeg Vaajtswv le lug mas tsis yooj yim noog tau li na. Tuaj lam dlog dlig, koj mus ua koj hauj lwm mas nws mas xuas nws ib qho lawm, nws noog nws, nws tsis has koj le, tab sis mas nws lug mas koj, nws yuav kuas koj noog nws lug xwb xwb li. Hluav tag tag li. Tab sis mas Vaj Pub tas mej yuav tsum ua mej lub neej zoo, ua sab ntev rua nws, ua sab ntev rua nws. Mej coj mej lub neej kuas nws paub tas mej yuav tau fwm nws, hab mej yuav tau ua sab ntev thov Vaajtswv pab. Tseeb tas peb cov nam tsev kws tau ib tug txiv neej paub qeeb paub hau, peb saib tsis txhua txhua twg le, tab sis peb cov nam tsev qee tug tau tej tug txiv kws zoo li ntawd mas yeej zoo li noob hais yog caav lwj sib ib xwb. Koj tas nrauj los xum cai, koj tas tsis nrauj los twb muaj ob peb tug nyuas, es tuaj lam dlog dlig na, es nyuaj tag rua peb cov kws nam li nuav. Tab sis Vaj Pub tas mej ncu ntsoov ua mej lub neej puas zoo, ua puab pum tas puab fwm mej. Thaum kawg nws kawg qhov kws nws yuav tsum lug ntseeg hab nws yuav tsum fwm yus xwb. Zag no quas puj ib feem ntxiv, tub has lawm tab sis tso has dlua. Nyob rau 1 Petus tshooj 3 nqe 4 tas, tsis yog li ntawd, qhov kws mej zoo nkauj yog qhov kws mej muaj lub sab dlawb sab zoo. Sab dlawb sab zoo txhais tau tas tsis qab dlub. Sab dlawb sab zoo nuav tsis yog sab dlawb rua sab nraud xwb, sab dlawb rua yus tus txiv tuab si. Tus txiv txhaj le paub tas yus yog tus nam tus li cas. Muaj 10 yaam teeb meem nyob rua nam txiv lub neej. Yaam thib ib yog kev qab dlub, tsuas xaav rua yus xwb, tsis xaav rua luag le. Puj le yawg le xaav rua yus xwb, tsis xaav rua yus tus txooj yawg. Yaam teeb meem thib ob, tsis cai ntawm nam txiv moog, tsis xaav txav tu nrho tej yaam kws yog tsim nyog txav, es pheej muab coj mus sib khi tso ntawm yus hab saab neej tsa, tso ntawm yus hab saab kwv tij, hav dlaab tsi las kis rau puab. No ces zam nas ua teeb meem hab. Yaam teeb meem thib peb yog tsi siv sij hawm lug sib tham. Peb cov Moob has txug txuj kev siv sij hawm lug sib tham, peb tsi tshua muaj sij hawm le ces peb khwv heev. Tab sis yog Yoob muab has mas peb kuj tub tham, ua le muaj mov teb los tub tham tuj tawg, caij tsheb los tub tham tuj tawg, lug tsev, mov tag ces ob tug tuj nyob ki tham tuj tawg tej yam no zoo le. Tab sis nco ntsoov, kev sib tham nuav yog ib yaam kws ua rua ob tug sib ncaws, ua rua ob tug muaj kev sib ze ua ke. Kev sib tham nuav tham dlaab tsi, tham yus lub neej, tham tuj tawg le kws yus ob tug tham tau. Yog tsi muaj kev sib tham, kuj nyob kuj, yawg nyob yawg, leej twg nyam moog dlaab tsi moog, nyam ntxub lug ntxub lug li, kuav tsi tsaug, ua tau mov sav, nyam noj tsi noj kuav tsi tsaug, kuv noj kuv. Mej saib, kuv muaj teeb meem, muaj teeb meem. Thaum kws tsi tham le nuav, noj mov koj noj koj, noj mov kuv noj kuv, ces ua mus ua tuaj ces tshaib tsi tshaib xoom cas kuv kib kawg kawg qhov nyuag zaub kuv noj kuv noj kuv lug, kuav tsi tsaug nwg. Zag no, yaam tib neeg teeb meem thib plaub, ca tej kev tsi sib haum xeeb lug muab yus ob leeg lub neej txuj cawm txav lossis rhuav lawm. Tej nyuag yaam twb tsi tsim nyog na tab sis ca le ua ib yaam luj kws lug muab yus